Bernard, alor, koman i lé ? Konm in pé, ben non, mé Bernard, i fo di bonjour kan nou komans. Ah, bonjour Jean-Claude, koman i lé ? Oui, mé non, mé dabitid ou di bonjour, ou di in ti zafèr. Non, mé Edwige, la, zordi, sé pa moin, kosa ki lé présé zordi. Bah oui. Hein, kosa i ariv ali, don ? Non, non, rien. Voilà, voilà. É an plis, bon, kalm, Bernard, la. Bernard. Bon, zordi, mi sa fé in ti bonjour à toute La Réunion, toute la France, toute métropole, tout sak i rogard anou, hein. Hein ? Sirtou Madagascar, tout, hein ? Donk zordi, mi sa fé in bonbon piman en l'hommage de ma maman. Voilà. Parce que c'était la première femme qui a fait le samoussa bonbon piment au village des Prés Sainte-Suzanne. Ah bon ? Hein ? Ah ouais. C'est li té la première. Ma tante Céliane. Ma tante Céliane. Ah ouais. C'est ma maman. Hein ? Un petit hommage pou li, parce que ça, c'était, avant, c'était son gagne-pain pou soign anou. Bah oui, voilà. Donk, ou la grandi dan bonbon piman. Voilà, bonbon piman, samoussa, tout. Ma bingn dedan. Ah, ouh. Voilà, bingn dedan, la. Ouais. Ouais, ouais. C'était ma maman. Ouais, ouais. Sé li, ouais. Bonbon piman, c'est vraiment quelque chose qui est venu de l'Inde, ça, hein, ouais, parce que ça, c'est, ben, mi koné tout Malbar isi, kan néna sérémoni, i fé bonbon piman. Ouais. Alor, kan i di bonbon piman, i parl plito gro poi. Mé èske le gro poi, konm i parl, in poi de Cap, donk i vien de l'Afrique, hein, du Cap de l'Afrique. C'est un mélange. Ouais. Un mélange de tout. Quoi, lé frodé ? Le poi i sort l'Afrique. Ben oui, lé Zindien i sort lot koté laba. Ouais. Koman sa se fé ke le bonbon piman, li lé d'origine indienne ? Non, an fèt, lé Zindien té fé poi shish. Ah, voilà. La, mi lé kontan. Ah, nou, nou fé poi. Voilà, nou, nou fé poi. Mé in bonbon piman, i fé poi shish, normalman. Voilà, exactement, exactement, exactement. Mé lé zépis, par kont, lé mèm zépis. Sé lé mèm zépis. Ah ouais. Silon, banna i mèt vindian, nou, nou mèt pa. Ouais. Silon, zoignon, banna i mèt kotomili isi, hein, piman. Ah ouais. Ben, piman, safran. Sirtou piman, parske pa le bonbon piman. Pa le bonbon piman. É le Morisien, i fé dé boul, i fé pa plat konm nou. Ah ouais. I fé dé boul, i larg dan luil. Tch, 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 i anvoy dan luil dirèk. Ah ouais, ouais. Avèk lé plat, apré in ti trou o milié. Ouais, in ti trou dan le milié. Ouais, atann, èksplik amoin le ti trou o milié, sé koi, Edwige ? Non, le ti trou, ben, pou ke le bonbon mèm i kui, anfin. Oui, mé sé matématik. Kan ou mèt dan luil, la, i fo ke o milié, i puis kui. É donk, sé in ti trou ésprè pou sa. Bah oui, lé fé. Voilà, voilà, hein, voilà, hein. É donk, dopi yèr soir, ou la fé bouyi le, non, pa fé bouyi, ou la mèt tranpé. Ah non, se matin, ma mèt tranpé. Ou mèt tranpé le poi de Cap, hein. Eh ben non, dopi yèr, ouais, dopi yèr, ma mèt tranpé. Apré, ben, kan Edwige la arivé, la plis le poi, on anlèv konm dabitid. Ouais, anlèv la po dési. Anlèv la po. Sèrtin korvé, sa, mi dizé ke kan nou té jenn, la pou anlèv la po dési. Ouais, ouais. Kan momon té fé bonbon piman, té di, anlèv gran matin pou anlèv la po dési, bann poi la, la. É an plis, fo fé vit. Hein. Ay, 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 sé pa fé vit, donk, eh ben, bon, hein. É o final, apré, li lé konmsa. Mé la, kan li lé konmsa, parske ou la fine moud ali, ou la, hein, parske fo pa pèrd le tan, ou la moud ali apré, hein. Ouais, la ma fine moud ali. Koman li lé ? Montre amoin in ti kou koman li lé. I fo le bonbon pou fé konmsa, li lé konmsa. I fo pa li fonn dan la min. I fo pa li fonn dan la min. Ouais, é la, sé ke du poi, la, hein. Ke du poi, la. Hein, le poi lété tranpé é ansuit, la, anlèv sa, la ti pélikil dési, son ti po dési, hein. Voilà, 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 voilà. É amoin, konm mi fé la. Ouais. Sa va, mi mèt la. Ouais, mi voi, mi voi, mi voi. Mi mèt in ti pé sa la dsi konmsa. Ou mèt dan in ti fèy de banane, la. Mi pran in pé safran. Ah, ou mèt in ti pé safran osi dedan, alor. Ah, ben oui, ou mèt safran, fo pa lé plin. É pi, fo mèt safran, le bonbon. Ah, ben oui. Ah bon, dakor, alor, sé bon. Pa bonpé, mé i mèt, fo pa lasasin. Voilà, fo pa lasasin, voilà, hein. É la, dedan, kosa néna la, ma vi, néna piman. Zoignon vèr. Oui. Néna in ti pé, ben, konm la, té mélanzé lé zoignon vèr avèk in ti pé kotomili. Donk la, mèt, alé. Ouais. É la, nou mèt in ti pé silon. In ti pé silon dési. Ouais, silon, konmsa. Hein, parske sé le silon ki donn le bon gou sur le bonbon piman, hein. Voilà. É le silon. É la, nou moud, la, nou la fé La, ou moud ali a la min. Hein, la, ou mélanz ali, hein. Moin, mi sa trap sèl fin, moin. Ouais, i fo in ti pé de sèl, oui. Sèl fin, sa ? Hein ? In ti pé de sèl fin, Edwige ? Ah ouais. Sa, sèl fin, sa ? Oui, sa lé bon, hein. In ti pé, in ti pé. Sa lé bon. Lé bon, voilà. É la, ou mélanz ali bien. É donk, ou fé in pat avèk sa. Ouais. Hein ? Apré ? Ladan, la poin zèf, la poin la farine, la poin rien, bon, bien, hein ? Hein ? La poin zèf, la poin farine, la poin rien, hein ? Donk sa, le sèl, li lé sèl fin laba, la. Ah, poukoi sa, sé pa de sèl ? Sé de sèl mèm, de sèl mèm. De sèl mèm, ben oui, mé la, i fé in ti pé de sèl de lot koté. Non, non, in ti pé. Sa i ariv ali, don. Non, non, rien. Voilà, voilà. É an plis, bon, kalm, Bernard, la. Bernard. Bon. Bon, zordi, mi sa fé in ti bonjour à toute La Réunion, toute la France, toute métropole, tout sak i rogard anou, hein. Hein, hein. Hein ? Sirtou Madagascar, tout, hein. Donk zordi, mi sa fé in bonbon piman en l'hommage de ma maman. Voilà. Parce que c'était la première femme qui a fait le samoussa bonbon piment au village des Prés Sainte-Suzanne. Ah bon ? Hein ? Ah ouais. Sé li té la première. Ma tante Céliane. Ma tante Céliane. Ouais, ouais. C'est ma maman. Hein ? Un petit hommage pou li, parske sa, c'était, avant, té son gagne-pain pou soign anou. Bah oui, voilà. Donk, ou la grandi dan bonbon piman. Voilà, bonbon piman, samoussa, tout, ma bingn dedan. Ah, ouh. Voilà, bingn dedan, la. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Ah, sété mon momon. Ouais, ouais. Sé li, ouais. Bonbon piman, sé vréman kékshoz ki lé vni de l'Inde, sa, hein, ouais, parske ouais, sa, sé, bin, mi koné tout Malbar isi, kan néna sérémoni, i fé bonbon piman. Ouais. Alor, kan i di bonbon piman, i parl plito gro poi. Mé èske le gro poi, kom i parl in poi, poi de kap, donk i vien de l'Afrik, hein, du Cap de l'Afrique. Sé in mélanz. Ouais. In mélanz de tout. Koi, lé frodé ? Le poi i sort l'Afrik. Bin oui, lé Zindien i sort lot koté laba. Ouais. Koman sa se fé ke le bonbon piman, li lé d'orizine indièn ? Non, an fèt, lé Zindien té fé èk poi shis. Ah, voilà. La, mi lé kontan. Ah, nou, nou fé èk poi. Voilà, nou, nou fé èk poi. Mé in bonbon piman, i fé èk poi shis, normalman. Voilà, exactement, exactement, exactement. Voilà. Mé lé zépis, par kont, sé ke lé zépis indièn. Lé mèm zépis. Ah ouais. Silon, banna i mèt vindian, nou, nou mèt pa. Ouais. Silon, zoignon, banna i mèt kotomili isi, hein, piman. Ah ouais. Ouais, piman, safran. Sirtou piman, parske pa le bonbon piman. Pa le bonbon piman. Ah, hein. É le Morisien, i fé dé boul, i fé pa plat kom nou. Ah ouais. I fé dé boul, i larg dan luil. Tch, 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 i anvoy dan luil dirèk. Ah ouais, ouais. Avèk lé plat, apré in ti trou o milié. Ouais, in ti trou dan le milié. Ouais, atann, èksplik amoin le ti trou o milié, sé koi, Edwige ? Non, le ti trou, bin, pou ke le bonbon mèm i kui, anfin. Oui, mé sé matématik. Kan ou mèt dan luil, la, i fo ke o milié, i puis kui. É donk, sé in ti trou èksprè pou sa. Bah oui, lé fé. Voilà, voilà, hein. Voilà, hein. É donk, dopi yèr soir, ou la fé bouyi le, non, pa fé bouyi, ou la mèt tranpé. Ah non, se matin, ma mèt tranpé. Ou mèt tranpé le poi de kap, hein. Ouais, dopi yèr, ma mèt tranpé. Apré, bin, kan Edwige la arivé, la plis le poi, ma anlèv, kom dabitid. Ouais, anlèv la po dési. Anlèv la po. Sèrtin korvé, sa, mi dizé ke kan nou té jenn, la pou anlèv la po dési. Ouais, ouais. Kan momon té fé bonbon piman, té di, anlèv gran matin pou anlèv la po dési, bann poi la, la. É an plis, fo fé vit. Hein. Ay, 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 sé pa fé vit, donk, bin, bon, hein. É o final, apré, li lé konmsa. Mé la, kan li lé konmsa, parske ou la fine moud ali, ou la, hein, parske fo pa pèrd le tan, ou la moud ali apré, hein. Ouais, la ma fine moud ali. Koman li lé ? Mont amoin in ti kou koman li lé. I fo le bonbon k'ou fé konmsa, li lé konmsa. I fo pa li fonn dan la min. I fo pa li fonn dan la min. Ouais, é la, sé ke du poi, la, hein. Ke du poi, la. Hein, le poi lété tranpé é ansuit, la, anlèv sa, la ti pélikil dési, son ti po dési, hein. Voilà, voilà, voilà. É amoin, kom mi fé la. Ouais. Sa la, mi mèt la. Ouais, mi voi, mi voi, mi voi. Mi mèt in ti pé sa la dsi konmsa. Ou mèt dan in ti fèy de banane, la. Mi pran in pé safran. Ah, ou mèt in ti pé safran osi dedan, alor. Ah, bin oui, ou mèt safran, fo alé plin. É pi, fo mèt safran, le mo. Ah, bin oui. Ah bon, dakor, alor, sé bon. Pa bonpé, mé i mèt, fé pa lasasin. Voilà, fo pa lasasin, voilà, hein. É la, dedan, kosa néna la, ma vi, néna piman. Zoignon vèr. Oui. Néna in ti pé, bin, kom la, té mélanzé lé zoignon vèr avèk in ti pé kotomili. Donk la, mèt, alé. Ouais. É la, nou mèt in ti pé silon. In ti pé silon dési. Ouais, silon, konmsa. Hein, parske sé le silon ki donn le bon gou sur le bonbon piman, hein. Voilà. É le silon. É la, nou moud, la, nou La, ou moud ali a la min. Hein, la, ou mélanz ali, hein. Moin, mi sa trap de sèl fin, moin. Ouais, i fo in ti pé de sèl, oui. Sèl fin, sa ? Hein ? In ti pé de sèl fin, Edwige ? Ah ouais. Sa, sèl fin, sa ? Oui, sa lé bon, hein. In ti pé, in ti pé. Sa lé bon. Lé bon, voilà. É la, ou mélanz ali bien. É donk, ou fé in pat avèk sa. Hein ? Apré ? Ladan, la poin zèf, la poin la farine, la poin rien, bon, bien, hein ? Hein ? La poin zèf, la poin la farine, la poin rien, hein ? Donk sa, le sèl, li lé sèl fin laba, la. Ah, poukoi sa, sé pa de sèl ? Sé de sèl mèm, de sèl mèm. De sèl mèm, bin oui, mé la, i fé in ti pé de sèl de lot koté. É Simone, ou koné bonbon piman, ou ? Non, je connais pas. Bin, ou lé pa malbar, sé normal. Non. A Madagascar, laba, ou manz pa de bonbon piman. Non. Manz samoussa. Samoussa, oui. Hein, koman i apèl samoussa a Madagascar ? Samous ? Samoussa. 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 Hein, samous. É poukoi lé samoussa ? Sambosa. Sambosa. Sambosa, voilà, exactement. Pourquoi les sambosa à Madagascar, ils sont plus gros que La Réunion, hein ? Bah, c'est comme ça. C'est comme ça. C'est comme ça, d'accord, alors, lé bon, alors. Et bonbon piment, non, il y a pas. Non, il y en a pas. Parce qu'il y a pas beaucoup d'Indiens. Non. Hein, c'est parce que... Si, il y en a, mais bon, il fait pas. Il fait pas. Ok, alors. Oui. Apré, kan fini, hein, in ti pé dolo, hein. Un petit peu de l'eau dans la main. Un petit peu de l'eau dans la main, parce que là, on a un verre d'eau qui est là, hein, donc un petit peu de l'eau dans la main. Nou fé konmsa. Hein ? Ouais. Konmsa, pou nou poz la. Eh ben, ou poz ali ron konmsa, alor ? Apré, kan luil lé sho. Kan luil lé sho, sé la ou aplati ali, alor ? Voilà. Ah, d'accord. Ouais. Ok. Konmsa. Voilà. La. Parèy, bann Indien, bann... Dan bon shomin, bann i fé sa, hein, bann Inde, hein. Bin, sé konmsa mèm, hein. Sé konmsa, regard sa, regard sa. Mé li na le kou d'min, Edwige, li na le kou d'min, alor ke dabitid, sé ou ki fé. Ouais, li la koup isi, ouais. Li la koup isi, ou ? Ba. Sa la, an fèt, mi ésplik aou. Ésplik amoin. An fèt, kan moin, moin la aprann sa avèk mon momon, an kréol, hein. Mé apré, moin la pran sa, ma transmèt ali. Li la transmèt amoin. Ouais, ke le samoussa, tout, hein, ma la transmèt ali. Ouais, lé vré, sa ? Ah, lé vré, alor. Lé vré, alor. Sé in afèr ke la soign anou ansanm, hein. Ouais, ouais. Sa, sé bonbon piman, Rico. Bon, alor, ésplik amoin. Kan ou tourn konmsa, kosa ou mèt dedan, konmsa li rès kolé. In ti pé dolo dan son min, non ? In ti pé dolo. In ti pé dolo, moin, é dolo la, avèk in ti pé de luil dedan. In ti pé de luil dedan. La, apré ou fé konmsa. Parske in foi, moin la éséy fé, mé té pa kolé, té rès pa kolé, té atann. Ah, malbarèz arivé la. Eh, ou la vi bonbon piman ? Oui. Hein, ou fé osi in pé bonbon piman ? Hein ? Ou fé osi bonbon piman ? Oui. Hein, ou fé konm Bernard i fé ? Oui, dé ti boul. Parèy, ou fé dé ti boul konmsa, apré aplati apré ? Oui. Bah, voilà, le temps. Kan luil lé sho. Le temps i prépar la marmit, voilà. Ah, dakor, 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 dakor. É poi ou mèt dopi la vèy oubien ou mèt le soir ? La vèy. La vèy. La vèy, oui, hein ? Apré, li plis myé. Ouais, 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 ouais. Hein ? C'est une pièce de... La mi pétèt, mé le pilon mèm, la. Le pilon, c'est une pièce de musée maintenant, hein ? Oui, le pilon, té kraz pa avèk. Oh, i avans bien la mi la, sa ou fé alor, promié avion alor, hein ? Bon, lé bon ? Promié avion, nou fé tout, apré nou mèt de luil alor. Bon, parske nou lé invité la arivé, sa va, sa, bonjour, promié avion, waouh. Lé bon, apré nou mèt de luil la, dakor ? Alé, bon, ok, super. Alé, tout de suite. La, tout bann ti bonbon la fini, hein, antretan. Mé kosa sa, se vèr safran la, la ? Ah, pa safran, sa, in ti pé dolo, de luil. In ti pé dolo, de luil. La, ou fé konmsa. Ouais. Ou fé konmsa. Ouais. La, mèm mèt sa. Ouais. Ou fé koman ? Bon, luil lé pa tro sho, mé li va shof ali in instan, hein. La. É fo toujour ti doi. Toujour ti doi. Hein ? Sa fé pa de luil tro sho. É voilà. Ou la vi sa ? Hein ? Ah, ben. Bien bonbon piman ? Ben. Lé bon sa, hein ? Ah oui. Bonbon piman, sa lé bon. Ah non, sété bonbon banane. Ben. Ben, hein, mé kamarad i shant sa. Ben. Ben. Ben, lé bon. I di, bonbon banane, sa lé bon. Ben, i apèl pa Titi, li ? Titi, Titi, Titi Roméis. Ouais. Ben, i abit an Frans, li koné la. Ah bon, alor ? Ben, li vien La Rényon tazantan. A shak foi li vien La Rényon, li vien oir anou in kou. Ah oui. Ben, lé bon. Ben, ou koné bonbon banane ? Ouais. Hein ? I fé parèy, bonbon banane ? Eh, bonbon banane, mèt in ti trou dedan. Mèt pa. Akoz i mèt pa ? Té, mé bonbon banane, bonbon banane, i mèt pa lo ti trou dedan ? Ben, non, la dé problèm. Mé atann. Mé pou la kuison, pétèt lé méyèr, non ? Non, non, sa sé ke bonbon piman. Sé ke bonbon piman. Ah, non, pou la kuison, oui. Non, mé na dé tradision ke zot la pa anvi shanjé, zot, hein ? Ah, ben non, hein, i gard toujour lé méyèr. Sinon koi, Bondié pa bon ? Bondié pa kontan ? Ah non, pa di sa, ouais. Hein ? Mé nou, kan li la mont anou konmsa. La mont azot konmsa. Ouais, ouais. Mé défoi, la, mèm si i mont azot, fo shanj in ti pé, non ? Ah non, sé pa tradision. Fé in kou d'pié dan la tradision, zot i vé pa ? Ah non, ditou. Eh ben, alor, bonbon banane, li rès plat. Non, plat, plat oubien ron ? Ron. Lé ron. Mé zamé lo ti trou dedan. Non, zamé. Ah, dakor. Na rienk bonbon, Edwige. Edwige. Oui. Rienk bonbon piman, néna ti trou dedan. Oui. Hein ? Vèrsion rényoné, oui. Vèrsion rényoné, mé vèrsion maurisièn, non, la poin. Ah. Non, ben la, sé dé ti boul, hein. Dé ti boul, parske zot fé pli for ke nout. Pétèt, pétèt. Oui, non, parske lo ti trou o milié, i koné lé téknik, sa, hein. Voilà, voilà, pou la kuison, pou la kuison, tout sa, exactement, hein, voilà. Bernard, lé bon, luil lé bon, sé la, hein ? Ouais, luil lé bon. Apré, li mont, apré, li mont. Apré, li mont ? Ah ouais. Bien monté, fo de luil lé sho. Apré, sé in bonbon piman, la, sé in afèr délika. Délika ? Défoi, ou pé fé bonbon piman, apré, défoi, la, i tonm avèk, défoi, na dé pèrsone la. Ouais. Mèm, par égzanp, ou pé fé bonbon piman. Ouais. Défoi, la, li mont pa, défoi, mi asir aou, hein. Ah bon ? Ah, défoi, li grèn. Li grèn ? Ah oui. Ouais. Ben, demann mami, matant Saralèt, oui, ou parèy. Momon, sé in spésialis osi, bonbon piman, li, hein. Ben, mé sa bann la rasine, sa. Ah, ben oui, hein. Sa bann la rasine, sa. Ouais. Bon. Mé sé koi lo sekré pou ke li kol pa, alor ? Li grèn pa, li dégrèn pa. Lo sekré, fo mèt in ti pé la farine dedan. In ti pé farine dedan ? Ah, dakor. Mé ou la mèt ou la ? Non, ma pa mèt, ma la. Ou la pa mèt ou la, alor ? Mé pourtan, i marsh bien. Fason de fé dési lo pantalon. Ah ouais, mi koné, mé atansion de fé, i bril amoin, ouais. Voilà, kan de luil, apré, parti, apré. Apré, parti. Mé Edwige, sa lé long, sa, hein ? Ah, préparasion, oui. Hein. Mé, ah, ou na kouraz pou sa, hein ? Hein, parske souvan ou fé, ouais. Na lontan pankor fé, la. Hein ? Na lontan pankor fé. Na lontan pankor fé ? Ben. Bon, alor. Ok. Ben, lé bon. Bernard, ben, lo tan ou tann fé sa, mi sa oir in ti kou Edwige, é zot sa fé koi a koté, la ? Ben la, ma fini mix, ma fini krazé, fouyapin. Sa, sé fouyapin. Zone. Fouyapin zone. Oui. Eh, ou la fé bouyir dabor. Oui, ou fé bouyir. Ou la mèt sèl, poiv ? Non, ma pa mèt rien. Rien, rien ditou. Ma fé kui a la vapèr, par kont, hein, parske sinon, sa, si ou fé kui dan dolo, i fé dolo apré. Voilà, lé sèk. La, lé sèk a la vapèr, hein. Ouais. Donk, ou sa fé koi ? Dé boulèt de fouyapin ? Dé bégné. Dé bégné de fouyapin. Boulèt, i di pa sa. I di pa boulèt fouyapin ? I di pi. I di pa boulèt fouyapin ? Ben, sa dépan. Avèk la mori dedan, lé bon sa, non ? La mori, la mori, ouais. Ah. Sé natir, la ? Ah. La, sé koi ? Piman ? Piman. Piman krazé dedan. Ouais. Ou la razout piman, lo pli kaz. Oui. Oté. Silon. Silon. Ouais. In ti pé safran. Lé in pé konm bonbon piman, sé... Exactement comme bonbon piment, sauf que la base, c'est fruit à pain. La texture, c'est, ouais. La texture. La, é apré, zoignon vèr apré dedan, hein. Ouais. Zoignon vèr, bien zoignon vèr. Ouais. É la, apré, ou mélanz in ti pé de sèl, parske i fo ke lé salé omoin, hein. É la, ou mélanz. Bien, apré, fé ti boul parèy, sa. Promié foi mi fé, hein. Promié foi ou fé. Mi fé lèkspérians, koi. Ankor, ou vien fé èkspérians télé koméla, donk. Ah ben. Promié foi li fé. La, li fé èkspérians la télé. Ben, ou koné, ou la mèm fé dovan la télé konm promié foi ou fé, é la mèm réisi. Ah bon ? Dakor, alor, ok. Kèl ou té fine fé dèrnièrman ? Non, moin, kan la di amoin sa, dan la semèn, konbien i apèl amoin, la, mi kalkil zot la fine éséyé tout. Non. Non, pa ditou, la ni éséyé isi. Touzour la mèm. Touzour la mèm, parske an fèt, toultan, li fé kari, hein, tou lé zour, nou manz. La semèn, nou manz kari fri a pin tèl k'il lé, avèk in salad. Mé bon, ou koné fri a pin, la, i paré ke sa, la, hein, i apèl sa in soutirèr. Ouais. Ou koné lontan, la, hein, tout le moun devé avoir pié fri a pin dan son koin, omoin konmsa, la, sé pou rien manzé, la guèr pété. Ben oui. Ben, lavé fri a pin. Non, mé ou plézant ou, mé si la guèr i pèt la, an Ukraine, koman i fé nou ? Ben oui, c'est vrai, c'est vrai. Hein, là, il faut revenir aux sources maintenant, hein, avec tout ce qui se passe. Ah oui, au moins, on a toujours un truc sous la main pour manger. Ah, lé bon, lé bon. Invit azot, inkièt pa. Nou solidèr, nou, hein. Ah ben, il faut, il faut. Lé bon, lé bon, lé bon. Nou va fé fri a pin an sos, an bégné, an bonbon, hein. É tout sa, in soutirèr. Oui, bien la. Ah, ben la, lé bon, la, fini, la. Ah, lé gayar, la. Hein ? Ah, zoli, hein ? Sé in bonbon piman krokan. Koman i di sa, lé zoli ? Lé zoli, lé gayar. Ben, in ti pansé pou Julie, parske si té la, la, li noré aimé. Ouais. Ben, in ti omaz a mon momon, sété le promié moun, sété té fé samoussa, bonbon piman, tout sa. Voilà, voilà, voilà. Ah, é mi parl aou sa, an 1900, é Sint-Sizane, li ariv Sint-Sizane, omoin 1900, ah, li ariv avan. Li la komans fé bonbon apépré 1939. Voilà. É an omaz a out momon, nou va di Edwige de gout le bonbon piman, hein. Ouais, Edwige, an omaz, oui, gout, hein. Aou, na, voilà, hein. Aou la koni son momon. Ah, bah oui. Hein ? C'était une bonne vieille femme. Ah. Ma belle-mère. In karaktèr. Ah, ben, mi koné, non, té mon matant osi. Jamais, jamais eu de problème avec elle, hein. Jamais eu de problème. Té, ma ou bien. Ah oui. Ah, ben, ou té fé parti dé privilégié. Ah, ben, ou koné. É in ti big up a tout sé zanfan, Yvon. Bien sûr, Yvon, qui est de Saint-Louis, Rivière Saint-Louis, hein. É in ti omaz an mèm tan pou mon frèr, ki lé désédé osi, Yvon. Bien sûr. É pi apré, tout lé sèr. Voilà. Céline, Marie-Hélène, Marie-Ange. Voilà. Hein, é Mamine. Mamine. Mamine, hein, Mamine osi, hein. Voilà, hein. Lé sho, hein. Atansion, lé sho, hein. Alor, koman i lé ? Lé bon ? Korèk ? Super. Mésyé out mari, pa pèrd la min ? Non. Pa pèrd la min ? Lé bon, pa marié, remarié. Renouvellement des vœux, renouvellement des... Sa i demann sa, non ? Sa i demann sa, on dirait, non ? Ah, mésyé, ben la, la, i fo fé la demann, hein. Eh ben non, ankor larzan pou dépansé la, Bernard, non ? Bon, sa sé la kriz. Ouais, pourtan sé la kriz, marié dé foi, la, hein. Sa sé machin sa, hein, shantèz, machin la, hein, Fanny Mélodie. Ouais, si té koné, té fé dé foi. Té fé dé foi, hein. Ah oui. Si té koné. Si té koné, mé si té koné, hein. Mé pa pèrdi, fo refèr. Ouais, ouais, ti koukou Fanny Mélodie, hein. Des grands artistes qui passent souvent chez nous. Voilà, voilà, voilà. Donk, té bon alor, hein ? Lé bon, hein ? Mésyé Rico. Oui. Hein ? Mi lès aou le soin de gouté in ti kou. Ah, ben, banna la parti avèk. Mé mama. Lé bon. Ma atann mon tour, ma atann mon tour. Vien, vien, vien voir, vien voir. Voilà, voilà. Donn a mésyé Rico. Hein ? Alor, in ti bonbon piman. Voilà. Fé avèk amour é gou. Voilà. Donk, amour, gloire et beauté. Et de tradition, parce qu'il est issu d'une famille de tradition, hein. Avèk lé doi. Non, sé vré. Ma admiré koman li fé sa. Ouais, ouais. Parske mi savé pa le sekré. Ouais. Ah, moin osi, parfoi, de tan zan tan, mi éséy fé bonbon piman, mé i kol. I kol. Avèk. É la, li la donn amoin le sekré. Ah, voilà. Donk, domin matin, ou vann pi shé marshé forin, hein. Lé bon, alor. Bon, mé la, sa ou gouté, ou va di anou in ti kou koman i lé. Ok, sé bon. Hein ? Pa de problèm. Li fé refroidi, hein, lé bon, ya. Okin sousi. Okin sousi, hein. Okin sousi. Mi revien dan in instan, hein. Moin lé ant de bone min, la. Non, lé ant de bone min. Na pa de problèm, la. Hein ? Bien, ou fé la suit, alor ? Ouais, fé la suit, moin, la bien manzé. La, ou pran le nèr, in ti pé, o ka ou, parske promié foi mi fé la farine. In ti pé farine dedan, la. Ouais. Donk, ou trèsh in ti pé. Oui, ben, pou voir si i kol, parske... Ou in ti pé volé, hein. Oblizé, koné pa. Apré, si i grène, lé pa grav, hein. Ouais. Non, mé lé sèk, hein. Lé sèk, ouais, lé sèk. I grène pa, hein. Ouais. É apré, la, hein, nou fé gout tout le moun, nou va voir si banna i fé la diférans ant le bonbon piman é le bonbon avèk koi ? Ben oui, parske é avèk la, avèk, Hein ? Avèk mon fri-lapin. Bien, mi lès aou fé lézot. Épi apré, mi revien in instan pou alé. Ouais, oui, dis-moi. Je parle en connaissance de cause. Kosa ou fé la, Christelle ? Christelle, son dan sa kasé. Ah, son dan sa kasé. É donk, fo in ti pé dolo avèk de sèl. Bon, alé, kas out dan. Kan le dan i kas, mèt dolo avèk de sèl. Hein ? La, ou la fé in ti boulèt, hein ? Ouais. I tien bien le boulèt ? Oui. Ouais. É ou fé avèk in min, oubien la, ou fé avèk dé min, ou fé in min. Ah, oui. Sa li pa dé min, ou, hein ? Bernard, out madam, sa li pa dé min, li, hein ? Non, mé son min, ah, ou avèk dé min. Non, mé son min, li fé lé bon. Hein. Èl i vo dé. Èl i vo dé. Lé bon, alor, bien, mi lès azot alor, à tout de suite. Ou la vi Bernard dan télé toultan ? Toultan, mi oi Kanal Austral. Ah. Bin, mi oi toultan. É la, ou oi, li fé bonbon piman. Bin, mi oi, li fé bonbon piman, la. Ah. Èl na son bon teknik, li, hein. Ah, na son teknik. Ah, ou osi fé in pé bonbon piman tazantan ? Tazantan, tazantan. Ah. Défoi, mi fé galèt de poi. Galèt de poi. Voilà, sa ou gout. Galèt de poi. Poi de kap oubien poi de chis ? Ah non, poi de kap, li fé. Poi de kap, poi de kap. Parske a la baz, sété fé avèk dé poi de chip. A la baz, a la baz. Hein, koman poi de chip, i fé gram la. Dé gram, gram. Oui, gram, gram. Voilà, voilà, gram, gram, gram. Alor, lé bon ? Excellent. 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 Hein ? É la, ou voi sak sé ? Oui, oui. Sa, sé la mèm shoz, mé avèk fri-lapin. Ah, dal fri-lapin, bonbon fri-lapin. Ou apèl sa dal fri-lapin. Dal fri-lapin, dakor. Boulèt. Boulèt fri-lapin. Bégné fri-lapin. Ah bon ? Boulèt fri-lapin, boulèt fri-lapin. Ah bon, dakor. É voilà, mèm Alba, moin, sé tou sa bien, moin, hein. Voilà, mèm Alba. Sé tou sa bien. Ah, fini, alé. Qu'est-ce qu'il y a ? C'est quoi ? Ça, c'était ta dent ? Montre-moi ta dent, là. Aïe, aïe, aïe. Là, il faut que je te donne un billet, là. Ah ben oui, parce que quand t'as une dent qui tombe comme ça, il faut donner un billet. Non, c'est la fée des dents. C'est la fée des dents ? Mais bon, alors, ok, je demanderai à la fée des dents de t'amener un billet, alors. D'accord. Un billet combien ? 50 euros ? 10 euros. 10 euros. Ah, merci, ma chérie. Au moins, tu vas pas ruiner ton papier. Ok ? Lé bon, à tout à l'heure. Tout à l'heure. Et ramasse bien ta dent. Oui, oui. Donne maman. Tu fais des ronds ? Vous faites des ronds ? Ouais. Oté, tant que c'est pas dans l'eau. Sa i fé pansé in ron. In ron ? Konm in afèr la, koman i apèl sa ? In koshoné. Ah, ouais. Et donc, ça, c'est que des ronds, ils mettent pas le petit trou dedans, ça, c'est parce que c'est fri-lapin. Fri-lapin, lé tro, enfin, lé kui vit. Sa i disting. Si tout i va tro bon. Pa de trou dan le fri-lapin. Non, ou koné pi fri-lapin, ou koné pi. Ouais, voilà, pour distinguer. Hein ? Sa, sé Gogo, bégné, ouais. Pour distinguer le bonbon piman avèk bonbon, avèk fri-lapin, ouais, c'est le petit trou au milieu. La di ladan, i mèt pa ti trou. Ah oui, oui, oui. Fri-lapin, i mèt pa ti trou, lé ron. Lé bien ron. Lé bien ron. Ça, ce sont les petits cochonnets. In ti koshoné, alor, hein. Les petits cochonnets. Mé moin, sé in gro zouèr pétank, té la. Ouais, on voit pas comment ça, les ronds. Voilà, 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 voilà. Bon, la proshèn foi, ou vien fé in ti pé samoussa pou nou. Alé, sé bien. Bon, ou mont anou in ti pé koman i fé. Mèt pa shaplir, mèt pa rien dsi, alor. Mèt pa shaplir, rien. Ah ouais, ou mèt in ti pé shaplir dsi. Ah, ouais, ouais. Bout de mili, zoignon vèr, in ti pé la mori. La, ou fé natir, la. Non, mé fo pa fé kui le fri-lapin dan lo. Fo fé la vapèr. Donk, isi, amoin, mi fé ali, mi mèt dégouté, mi fé sèk ali a fon. Ah. Sinon, mi mèt bien. Hein ? Mé ou la mèt la farine dedan tout ? Bah, ouais, la di amoin li zoué volèr. La di amoin li zoué volèr, mèt in ti pé la farine dedan parske li koné pa si i tien. Sa, non, bah, moin, mi mèt la farine. Ah, non. Normalman, sa, sé lékol d'orizine, pa bezoin la farine. Lékol d'orizine, li, hein ? In ti pé mèm, hein ? É bann ti bégné konmsa, i fé avèk in ti pé tout zafèr. Pomdetèr, i fé osi. Bin oui. Hein. Bin, déza, fri-lapin, lé konm in pé fri-lapin. Ouais, ouais. Konm in pé pomdetèr, donk. Ouais, ouais, sa, ouais. Hein. É néna in pé d'moun i fé sa osi avèk la farine solman, ou mélanz la farine avèk plizièr, sa, sé lé bégné. Oui. Hein, hein, hein. Ouais. É ou fine fé avèk poi shish ? Non. Hein, ou yèm pa ? Ah, mi yèm pa travay ali. Mé la komans avèk poi shish. Oui, mé mi yèm pa tro travay poi shish. Ah bon ? Ah non. Hein, i yèm pa lo gou ? Hein. Li, son, la tékstir mèm, mi yèm pa. Ah bon ? Li lé in pé paté, li lé in pé... Ouais, dakor. Bin ouais, kan li lé kui, li lé konmsa. La, kan li lé kui konmsa, ou fé in gro plan, la, voilà. In ti boul. Ouais. La, lé bon, lé kui, hein ? Lé bon. Na voir si lo gou lé bon. Alor ? Non, fo lé bien frit. Fo lé bien. Ah. Lé tro bon. Ah. Alor, si ou néna, lé préparé déza, lé sursélé, Mi ashèt, mi port in pé Sin-Pièr, mont banna koman. Plan anporté. Hein ? Anporté. La, li vé plan anporté. Mi vé bonbon piman anporté. Mèm lo sirzélé, na fé frit laba. Konmsa, mi amont banna, lo bonbon piman, lé fé avèk gou, avèk amour. Nou ékout lo kouzin, li fé in ti pé zis pou in ti plézir kréol. Hein ? Voilà, sété pou in ti plézir kréol. Ouais, koman la ? Ouais. Mon niméro. Voilà. Konmsa, mi pas. Sé Gabriel, Pénédéri. Di pa for, donn amoin lo sekré. Mé kèl sekré, mé sé ke nou la anvi la mèm. Mé non, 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 la nou manz. Mé lo sekré ke mèt tout sa ladan. Na lo poi. Oui, na lo poi, ma la vi, na lé zoignon, na lo piman, na lo safran, dakor. Sèl, piman. Mé néna in afèr ladan. Ah, lé pa posib. Néna lamour ladan. Lamour. Lamour, néna lamour ladan, hein ? Sé sa k'i fo alé shèrshé. Lamour, ma fine di aou, mé néna in ti kékshoz ladan. Lé pa posib. Tout zafèr, si la poin lamour dedan, lé pa bon. Hein, ou pé avoir in travay, si ou yèm pa li, i avans pa. Ouais, ouais. I fo in amour. Ben voilà. Mé la, sé lo gou lé bon. Voilà. Bernard, lo gou kréol, oté. Lo gou kréol, oté. Voilà lo ti bonbon piman, mé banna vien manzé, non ? Nou va mèt troi ti bonbon. Voilà. É la, lo bégné fri-yapin. Bégné fri-yapin. É bon, alor. É sa se voi, néna di piman dedan, dan tout, néna di piman. Mi voi, na piman otour la, alor, la mèt. Bon, ben la, mèrsi bien pou lo ti plézir kréol. Nou artrouv la semèn proshèn, konm dabitid. Proshèn foi pou in plézir kréol. Lé bon. Alé, au revoir. Alé, à bientôt. Alé, au revoir. Plézir kréol. Lé bon. Alé, au revoir. Alé, à bientôt. Alé, au revoir.